Malawi Today. Boni Kalindo, mwaswera bwanji Mr. Boni Kalindo. Anthu inu Mulungu akuchitisani manyazi, anthu inu Mulungu akuyalutsani. Pali zinthu zina zake ukamachita umamva ngati kuti ukuchita mwanzeru komano ukuchita zinthu zomobalalika. Mulungu ndiopsa. Tinalankhula ife unena kuti voti imene yachitika ku Malawi sinali voti ya nomo. Voti imene nali ku Malawi ndiyo yonama, anayamba kunama ndi ma-activist, inali ganyu. Kodi inu munthu mukufuna munchose pa mavuto, nde kumapeto kwake kumuziti anthu tachosa pa mavuto ndefe mutilipire. Inali ganyu kapena mufuna mutiuze kuti chani kwenikweni? Kuyaluka tuku. Mukamava zoti anthu ayaluka, kuyaluka kucha kumabwera chonchito. Ukuti kuyaluka uku. Kuyaluka kumeneko nde kwafika pa japonena kuti munthu kumazifunsa kuti tsopano pamenepa mukamaliza kudandaulako muzilowera kuti chimene mukumayiwala nchonena kuti tinakuwuzani kuti TPP ipita ku 2030 yopanda mtsogoleri. Timalankhula zimenezo ngati mukumasewera. Timanena kuti TPP ili ni munthu wamkulu kwambiri okalamba amene anthu afuna ngomugwiritsa ntchito kuti angotenga boma kenako munthu uja azipanga zimene akufuna kayazigona koma iwo boma liyaziliyendetsa. Ndetu zafikapo tu zinthu zija ndi zimenezi. Boni Kalindo mumazemba. Maaudio anu amene mumatulusa nakuyankhaniso ni ina yake pakatipa kukuwuzani unena kuti inuyo mukungoona kuzitayisa nthawi. Chinthu chimene mukufuna kuchiyikira mitengo icho ndichokugwa. Ngati mungakwanise muwerenge ma sources enieni amene amakamba za Solomon akuwuzani kuti kodi Solomon zinamuyendera motani. Anthu anamukhulupirira Solomon koopsa samayendera voti. Amakhala mtsogoleri wa Mulungu kusogolera anthu koma samayendera chani voti. Komano ntchito zake iye amalamulira ziwanda. Ziwanda ndife anthu ndizosiyana. Ife anthu timakhala ndi mbali zina zimene timalephera kukafikako kufacha mmene thupi lathu lilili. Pamene ziwanda zinapangidwanso munjira zina zimatha kusanduka china kupanga chani kutani, koma zinakanika kuzindikira kunena kuti Solomon wamwalira. Zimangogwirabe ntchito mpaka inafika point kuti mphusi kudya thupi la Solomon ndikukatulukira kumapazi uko. Munthu kumene kukuli kumwalira ndikuola komwe, komano ziwanda osaziwa. Kumene kukuti ziwisa onera kuti nthawi ndi imene imathana ndi china chilichonse nthawi. Ndichifukwa chake Mulungu sanazipatse nthawi kuti aziziwerengera nthawi kuti chiyambi changa ndichi. Mulungu alibe chiyambi, alibe nthawi, ndiwa constant. Koma munthu amene amagwiritsa ntchito nthawi tsiku lina lake amapezeka zoti palibe kakhala nali mphamvu, osati chifoti china chakenso cha mphamvu chamumaliza yeyo komano nthawi. Kaya nali boxer nde imafika nthawi yoti ngakhale mulinyi mucha kumamunyasa kungoonera kokha kumamunyasa kumakumbukira ndineyo ndimakhala busy mamenyana ndi anthu mphamvu zitatha nthawi. Pali zinthu zambiri, pali makatani amene paokha amangopeza zonotamba kuyoyoka koma anali pa window ndithu palibenso wagwira sachapidwaso nthawi. Ndiye ku DPP uku mukuzimva ngati kuti mukufuna musanduke zamuyaya zija, muzipanga zija zonena kuti anthu ena ake sangathe kukhalanso ndi mphamvu zina koma inu nokha. Mayiko kale ankalamulira dziko lapasili 400 years akulamula kumalamulira anzawo, komano inafika nthawi yokuti anapanga seize, anasanduka osauka olephera kuziteteza ndikugwidwa so kapolo ndikumakakhala mayiko mwanzawo nthawi. Ndiye takambira nani ku DPP kotauza nani ku DPP kulibe ku leadership. Padakali panopa ku DPP kuli ngati mwangochitanda chinthu kuchokera kwa anthu ena koma munthu amene mukumpatsayo kuti achinyamule sakukwanitsa watopa.
ndiye komano sangakafike nacho wina aliyense kupatulapo iyeyo. Ndi zimene zikuchitika apa. Mukunatenga ufumu mokakamiza, mmalo moti ufumu upite kwa anthu ayenera alamule dziko, potengera kuti MCP inalephera, ndiye munatenga ufumu uja mokakamiza ndi ukapatsa anthu amene sanakanizidwa. So ufumu omwewo chifukwa chakulephera kuyendesa dziko. Ndiye lero lino mukakamiza afumu amene aja amene munango akakamiza chifukwa iwo alibe nazo ntchito izi. Iwo alibe nazo ntchito izi. Iwo ndotopa. Mmene inu munango tisangalala muja kuti atenga boma, iwo anadziwa zoti basa zimene amafuna ananga zatheka, olondita magona palibe vuto. Chifukwa iwo nthawi iyi ndi opuma, tupirawo sili kwalola kuti azikhaso bize ndi za dziko. Koma inu mukakamiza kumagwiritsa ntchito dzina lawo. Nde ana nokhanokhamwe kumana, wina akunamizira kuti adadi andituma chakuti, wina so ine adadi pamenepo pamene mutaonongekere chifukwa kuti wena amene watumidwa choona pamenepo sapezeka. Ndiye muzalumana mapetake mutulukira poyera ngati mene mwayamba kutulukira poyerapo. Mwauza antanyiwa madrama amene amapanga osaja malipiro palibe. Asayembekezere malipiro ina aliwonse iwaja angopanga zonena kuti aonekere basi. Asabisaleso ena ndabakiri Muluzi TV awakanika kuti abwere poyera. Munthu unapanga chinthu choti uthandize dziko lizisangalala ndipo dziko likusangala. Chobisaso tikhale chani? Ukapolo munthu akamati wazimangira ndende yekha, makiso anasunga yekha, koma wakanika kuti atsegule nkhani zake ndi zimenezozo. Fear of the unknown. Zimenezo ndi zimene zimachitika. Munthu ukakhala kuti ukopa chinthu chimene sukuchiziwa, ngakhale kuti utakhala kuti ukuwuzidwa kuti kwayera atulukani, sumatuluka chifukwa chimene ukuchiopa sukuchiziwa. Mwina ukopa dzuwa. Ndiye anthu amaona ngati amaopa mdima usiku uja, koma mwina mmene kwacha mwatuluka satulukabe. Nde muuzani kumeneko ku DPP kumeneko mwatha. Ife timadziwa kuti leadership sinapite kumeneko. Nde Mulungu ndi wabwino, Mulungu ndi wachisoni kwambiri, Mulungu ndi wachifundo kwambiri. Ana onse amene akabera mayeso kumapondereza anthu ana amene amalimbikira ku skulu, akapita ngakhale ukafika ku university amakhala zisiru anawo. Tifuna kuti mosema amakhala adusa mopanda dongosolo, sakudziwa chimene akufuna kukachita kutsogoloko, angoyendera mbiri. Pamene ana aja amene amaponderezedwa aja kaya chifukwa choti mayina awo sakondedwa ndi manebo, nde kumapondereza ana amene aja amakhala ndi tsogolo chifukwa decision imene amapanga ngakhale akuotcha makala imakhala decision yoti imakhala ya nzeru. Mwina akuotcha makala koma kumamanga nyumba. Wina wa ku university uja sukulu wamaliza koma ana udikira kuti azagwira ntchito yapamwamba kwambiri, ndikuzafika point yongolowera kumamwa akachaso. Anthu kumati koma uyu ali ndi degree we chifukwa chani? Sizili mbali yake, anangozika kamira zinthuzo apali ena amene amamuchitira mwakusafuna iyeyo. Nde izizi ndi zimene mungadziwe kuti ku DPP kulibe ku leadership. And mark my words, this thing will happen very soon. Ku DPP mukangana mutukwanizana mufika point yonena kuti sadziwa kuti koda amene akufunika kuti amvere nzaka zakhale ndani. Cabinet yasankhidwa iyi ndiyo maliza ku DPP. The moment azafuna kupanga reshuffle cabinet, DPP zakhala yathira pamene popo, chipwirikiti chizambira pamenepo. Ndiye pangani zimene mukupanga komano muzozonena kuti nthawi yakutherani. Musalirire ndalama za anthu osauka za misonkho. Ena popo panopo anapita ku private trip, sitikudziwa naononga ndalama zingati. Amayi Jane Asante awa apita ku private trip ku Chibwezi kaya ndi kubanja whatsoever she calls. Koma pomaliza pake ndi mavuto awawa amene akubwera papa. Ndiye inunso kumapitaso kumakadandaulira DPP. Osangopanga direct kuti apita mtalika ifenda amene akupangisana kuti muwine, kungopita direct mukapeze. Zoma auza anthu ma forum mukupusa ifama pitake nhambo kuonani kuti inu ndino osauka opemphesa. Osata jamata osauka oyimira anthu osauka inu ni mbava zogwisa ntchito pakamwa. Anthu oyipa kwambiri. Muuzane kumene kuti noseno ni mbava. Mmanamiza kuti inu wati president woyamba wa anthu osauka pamene iwe ukulira kwambiri kulira DPP akupatsa ndalama. Is that what you want to tell the people kuti kulira kuja malirira kuti muzapangidwe sponsor? Mesa inu mafuna dziko likhale bwino. Ngati mmagula mafuta modula ulendo ono ndi kuti mafuta akhala achipa. Ngati mmagula sugar modula ulendo ono mukhala kuti sugar mugula ochipa. Ulendo omene mmagula inu ujeni jakaya ndi chimanga mochipa panopa chikudula. Fertilizer aja amadula uja analika ma 110 panopa akuzokhala kuti wafika ma 50,000. Zikhala kuti inu mwapindula ndi boma limene lalowa. Sizinthu zonena kuti mwaira ndi sendrama zapadera akupatse. Ayi.
ndichifukwa kamanena kuti zambanja silowerera chifukwa mmatha kukatenga chemwalo anu kubanja kubwera naye ku nyumba kwanu chemwalo anu ndikumakuvutisani deire ya sopo chani mapetaka amati bora ndibwerere konkuja amanimenya komano ine kumene kuja ndimadya zakudya zimene munaona anthu chaukakamira ku Egypt maisraeli chifukwa kuti mukati mwa ulendo amaona zina nde inuyo apa Bonicali ndozolira palibe mumuze Tanyiwa mumuze Wabakiri Muluzi TV mumuze kayani ndani kayani mukuti Lighton Mangoshi paka na inuyo Bonicali ndonoseno ndinopepera anthu amene simukudziwa chimene mukupanga chifukwa cholinga chanu sichikudziwika ndino anthu opemphesa osowa zochita nde mavuto amene achamwadzala aja mukumana nawo chifukwa inuyo munasonkherana kuti mupange against anthu ena amene ali loyalty amene ali ndi loyal life atha kugwira ntchito yowathandizira amalawi kuti akhale pa mtendere munayipisa ndikuchemerera pira mtalika amene madziwa zonati ndithuni watopa sangakwanise kulamula lero mukulira to nde kauzaneni kumene kuti nosenu mwagwanayo mukudikirira kuti mutha umwati koma zanu akutereka madzi a moto kuti atenthesere mphusi mnyumba kapena sikizi nde inu muzingodikira kumeneko palibe chimene chitachitike boma ili lagwa